Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon ik tha. Hamren Multi Utility Building athengno Hongjai along APHLC mass joining lapen Sixth Schedule Awareness Program kedengpon. West Karbi Anglong District Headquarter Hamren along APHLC atum cheroktok amei kangnipon nangkok ke lahenlo. Havar arat atok ano atum an setame APHLC aparty helo khei longri aparty kachesong pu chinidamsi aphongtin amei along setame bang pharo sose arat kaprek kaprek aparty pen APHLC along chepa-okdun. Lapusonsi pini thulethot ta 127 prekjam aparty pen chepa-okdun. Aluhi aman pen kachetongdun lake Bikrom Hanse, Angtong Ingti Kathar, Rita Kramsapi lapen kaprek man kedo kethe keding atum chetongdun. Moniram Teron pen mei chariponsi ingsamjin pen mei pachunpon. Hamren pen Borson Tisso, Karbi Anglong News. Me, don 100 sose arat ke pini ta vanglo. Lapen nangkedun itum ta pini mo ta pulo gari motor kaduri pen masi vang itum dokoklo. Lasi pudamlo pulo tangte non pini nelitum 203 arat le pini non pangrumlo pulo tangte dak abangke Hamren abangke anpar ke kehailo pu abangke nelitum thirklong pen abangke ningje thekpo la abangke. CM Tuliram Ronghang abangke longle abangke square kilometer bat krak pusi kaningje. Oh. So, pu thangli. La abangke ahokpet abangke longle kachingjokpo alam si nangleroklo hedi. Lasi aphrang Survey of India kadokave ta abang longle pun thailo. Halaso ta pulo lake 10,434 square kilometer. Putangte pu RVRA kadokave pu hinphli ta kilometer 10,000 sose chot pusi pulo mati di. Lasi non aphi pun thulo, la hinphli ta kilometer 13,000 bak dokok pusi pu mati. Lasi lake neli hidi pining tikilo 10,000 amar aso longle chingjok dan mar moning abangke la 15,000 dokok kotenglo mati. Lasi la longle kachingjokpo abangke Tuliram Ronghang kehai alongsi karjulong chenglo. Lasi son pulo tangte hala ahem abhi kelang unding nang. Non kedo ko-an a chiri ko-an doma moning si chingjokje ma la lang si la lang si. Oh, lalo te ke itum chinipo he. Lasi lake ahokpet abangke ingnek soi lang pupo phet me la abangke lam chobailo. Ahokpet abangke Meghalaya sor lapen pu Nagaland sorkar le Karbi Anglong alongle ponthudet sita itum alongle ke virve lang pu hala rat aphan kepamanghuji aphan mati lake. Monit atum aphan aning pa-oi aphan aning pakangke aphan. Mo rat nangchesong det na pu kaphere laso kachepachongji aphansi Karbi Anglong alongle ke ilitum along apun ko-an ma do la-an sose dokok pu ke lang chobai athe ke lahelo. Dikoi aroi dolong kahingno ajok Chapong arong arat atum kacheleng kesung nang. Lakha 12 Phuloni constituency keparlo center pen kehelo kilometer 1 sose ajak kahelo Diben Rongchehon lapen Chapong kacheleng atovar adak Dikoi aroi along dolong kavedet pen ajok Chapong arong arat atum kacheleng penang an sung nanglo. Lapen chojor cholang sitame sung nanglo pusi nangpachinidun. Lapen penang an rat chari asong atum sitame labangso dolong simarpo pu pen batai batai lamchak chipitikanglo. Bonsita asai otpipe long-e ke sompilo. Bonta asai klempipe si Chapong arong arat atum sung nanglo. Lapen kacharli osomar atum sitame labangso Dikoi aroi alang kethe lote school sitame kedun longle lasonsi kesung pho nanglo pusi kesung kepho arong arat atum pen nangpachinidun. Lapen labangso Chapong arong along rong throksi do pusi nangpachinidun. Lapen labang Dikoi aroi adolong prapjin pen KAAC kachari kethe keding lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang alangliphan prapjin pen nangdeng pisirak nangji aphan kachiningri sitame padopon. Lapen labangso dolong ajoine pen kedamtang arni sitame inut banghini atum apran kedam nang sitame dolo. Lasi labangso dolong mesen nangpinangji pusi kachiningri padopon. Phuloni pen Arun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Non neli dak kedo ke Phuloni constituency keparlo dak Diben Rongchehon arong along kedo. Lapu ke, lapu kachedeng ke lake Upper Chapong, Chapong lapuson rong kre-isi, rong kep sose lapu arong atum, arong arat atum kacheleng atovarlo. Non pu-an ta dak ke non het non jong pen kalilo, dak ke dolong kave lapusi ajo phirlo sitame chepar nangbom, cheleng nangbom lapu kesung kene lapu keso ke-un-e sitame lapusi alanglitum chelengpon nangbomlo ajo phirlo sitame pene dak so arlo atum sitame la keso ke-un-e thu sitame lapusonsi chelengpon nangbomlo dak Laso arong ke halapu atum aphan tame neli ahin pen Karbi Dambor aphan tame bor-ipo, lapu tame lang tame dak ke ingkin adolong, dak ke ingkin adolong la hini donlok pensi dak ke ajo phirlo si lapuson cheleng nangbomlo. Non asorkar det pen pelo lake aphrang asorkar charibom adit pen tame lapuson si dak ke cheleng nangbomlo, dak ke penang o arni tame nelitum tame arni longbomlo, dak ke ajo phirlo lapuson ke kecheleng adit seger pen lapuson kachingkoi arum kecho pen apran inut banghini damjui tame lapuson tame doponlo. Laso atovar kaheno laso adolong kacheleng adolong kave pen lapuson akesung. Dak ke thek pulote dak ke over bridge lapuson kaselam pisi kenangsot, lake chinpur ponme, jong ponme, ilitum laso kacheleng atovar ke akhei dak MLA Dorsing Ronghang laso ahem atovar lo, alangli pu nangcheleng ke sitame dak abang ke non pu anta lapuson dolong kaselam pipe kacheleng, dolong keselam pipe lapuson sika siksa dopon nanglo penang o ke penang o arat atum ke dak rong kre-isi rong kep arat atum ke lapusi cheleng nangbomlo lasi. Akhei Dorsing Ronghang tame non charibom Dorsing Ronghang sitame laso aputhak dolong mesen pen nangselam pipon pu asonte alangliphan choningri pon pusi penang o arat atum ke kaningje padopon lapen neli ke parithe aphan tame kepaklang pon neli choningri pon lapu tame lapuson langroi nangkili lapuson si dolo, dak ke langroi penang o ajam do pensi dak ke nangkililo penang o aningkan non aningkan det detlo lake ningkan kep ningkan kre-hini arta lo dak laso adolong kacheleng longle ka, dak kasiksak tan ongte lapu anta sose det hai ningkan kep ningkan kre-hini lapuson aningkan da, aningkan pardet ta pini arni ta mesen adolong ke dak ke anuttin asorkar anuttin atum sitame nangselam pon avelang, anuttin abangphu bangphi sitame dak aphan ke kematha pon abang ke non abang ke avepin asonsi dak abang ke matha pon lasi cameraman hala alangliphan sitame non alangli bike pen vangbom laphan sitame neli ahin pen karju pon aphansi neli bor-i ponpo laso aputhak alanglitum lapu adang hongni mate bike lapuson pen nangcheleng pon ko-an siksak ko-an kasiksak si ma laso aputhak neli ahin pen alanglitum aphanta karju pon si kenang nelitum penang o dak kevang sitame kachiri pensi dak nelitum laso pherangke abitung atum sitame dak birta nang-en aphanta nelitum kedam aphanta akrap o kesung katora asonsi dokoklo kachiri nang lapuson kangring kaphere ajo phirlo pu lote ilitum laso atovar kacheleng nang ke ilitum ning lapuson ning aklong chere-e lapuson si dokok thai lasi laso. Labang ke sung ke sung lo. Cuma lapu nata rong phot rong ne dolang gitu ke. Tame pusi dambom lo. Ningkan ingkoi thomkep tame he. Aphrang Congress sorkar duta pudak thak lo. Non BJP sorkar ta pudak thak lo. Atovar tong bhat tong lang lun ne mate hala scheme bideng tong chok sine. Ante laso atovar dolong nangselam ning pu nanglitum la asorkar tin along sitame kachiningri padopon lo ma nanglitum? Labang ke dolo, do ke proposal la pidun bomlo iti abang ke. Chu kedamtang ta malomso apor nangselam ke do ke dolo, tame lapu laben koson ne koson ne labang ke nelitum ta chinine det he. Tame ahokpet abang ke hala scheme deng abang si chokche bon lahai ahormu abang ke PWD council pen kedeng ke un-e. Aro hala keklemji atum ta council akam abang ke keklem na abang pheriduk mati bill pini ni mukha abang ke central scheme pute abang hoitu keklem tangka dodun abang ke klem hai. Si laso scheme dengji pulote central scheme si dengji lake. Te la sir, dak MLA sir along nanglitum adung pate bok kan tene chiningri pado damlo ma laso aphuthak? La sir abang non abang ke pini lo he, la abang ke hala state pini so scheme abang si deng ke dengpon lo. Lasi labang mentu tong ke approve ji ne labang si tum ta rat tum ta chonghong ding lo. Te lapuson ajo phirlo sitame nanglitum la ningkan ingkoi thomkep lapuson si cheleng nangbomlo ma? Lapusi dambomlo. Te laso arlo atum pine keso ke-un-e adhu lapuson delivery case adhu lapuson doponkok pute koson si dak kacheleng ponlo nanglitum? Laso adihut ta lason lo, kosto lo. Delivery adihut tame pulang ante. Tame chelang apor nanglerok pulote nelitum ta nahok tame papar det titi lo. Cherap cheroi pen, la rong atum pen. Ante lapu nanglitum arong aphrang along sitame lapuson tovar keheno lapuson doponpik lang ma? Laso atovar. Laso mane non keheno at present abangke la Hembong Long abang adha abang melo he. Non amat abangke la Hembong Long pen laso Hembong Long viat ke ho la Chapong an. Laban abang sabo kheno berang lapen la Chapong pen hop an abangke non la itum MLA sir non pini ali bonai bomlo. Pu Inglong an abangke. Tame jasemet abangke laso atovar abangke kenang kenangsot lo. Chinthong constituency keparlo Patimoka lapen Umchiken kedam atovar kehingno parpik ajok rong arat kaningri. Lakha kethom Chinthong MAC constituency keparlo Umchiken pen Patimoka kedam atovar nonpu anta mesen pen chelengdun longle ajok rong arat atum akehai MAC Abhijit Kro angno ningduk kachepaklang. Rong amekar pen nangkethandun ateng ke non nelitum tovar kave ajok nelitum thedung akesung dotanglo. Thenglang pen chenglok, school kacharli osomar atum lapen prekjam choklem chodam amo sita non akesung dotanglo. Nelitum ta inglong atok ano le do sita ahokpet a-Karbi sita Karbi Anglong kethe keding atum nelitum aphan nangkelang pangkrive asonsi chetheklong. Athe non anta sorkar pen nangkerap puke chujeng batjir ta chetheklonglelang. Nelitum kedukdet kilu kelom akethe keding atum pen chingki chethan dun thekthe ajoinesi lapuson akesung pini arni anta lahai akesung pen jok un-edetlo puta rong arat atum pen ningduk chepaklang. Lasi labangso angbong ke nelitum kachinghon akehai MAC Abhijit Kro si nanglang charipon nangpo lapen keduk kesung alam sita nangchini nangpo puta havar arat atum pen pherangke kahumri dam ahut nangchethandun. Non amat election ahut nangkachechak alamchak nangchepaplengvek nangpo puta sodak pen choningri padopon. Jongsi non chiklo jonthom jonphli aphi pen jongsi thangnat ta kachingthur atomon nangpajapjedet pulote kevangji MP election ahut ke nelitum methang chemathadetpo puta nangpachinidun. Umserang pen Martin Engleng lapen Benjamin Singnar, Karbi Anglong News. Lasi lapulo ho akehai atum. Athema nelitum ladak Rongjangphong pen Umchiken laso kachelengji atovar rat ta theklonglo laso atovar. Lasi nelitum chelengle chedamde pulotangte gari motor mena mena kachenam agari ta chedam un-e, chevang un-e, bojar bopat kedam pen chenglok sang kachonam dam pirthe bojar ta nat Hukurbar Ulukunchi ahin pensi aji kuno aji api setame nelitum chopon nangkok. Lasi nelitum arat aso atum ke sang le chonam non bate bojar bopat le dam non setame kanghor lapen ke kaparphang pen det le ke-un kali. Lasi mena mena akari setame laso ajoine pensi akimi le nam non abang le nam non setame kedam un-e karlu un-e pensi gari mane acham kedam-i mane kanahok-i kahengno lapen kedam un-e. Lasi nelitum mena mena pensi mangjok aphan chiki-e bate arju athai ave pen setame mena pen chopaduksi gari an kedam un nangji, sang an ke hem le nangji, bojar bopat dun long nangji pusi nelitum mena mena chopaduksi laso atovar gari apachelengji aphan nelitum bor-ilo. Laso atovar ke ajak keding ko-an bak helo dolang lo? Laso dak ke Rongjangphong pen ladak ni kilometer 4 ra achitim anlo. Laso atovar kehingno pu theklo aphi tame non rat chari, non charibom BJP asorkar dobom angbong setame dak local MAC alanglitum pen nanglitum kachingki chethan long lason doma? Atheke nelitum ta kachethan kachimum ke lahelo, athe election ahut ahut abang ke jat pen non setame laso atovar ke pameme pulote main road pen nang apot nelitum hailo le pulotangte laso atovar abangthu ke ekdom prapjin pensi klempo pura ningkan ingkoi aphrang pen ta kachoningri rong asor ta dolo, kachechak atum ta dolo, pen pini apor an setame alam chechak chot. Seta alanglitum ta ketheklongle atovar kalilo, laso atovar le vangve te alanglitum ta atovar si kavedetlo. Setame alanglitum ta candidate atum an setame chethek chethek anglonglo setame kopi akamatha pen tong ke laso adak abang ke asap kasalamji aphan aning avedetlo ne. Thangta nangcherapdunji atovar alangtum. Ave, ave. Rong asor kachoningri ta ko-an lone pen nelitum abang ke pini tangka adon adon suri suri nangji aphan nelitum kipu kali. Sitame laso dak tovar an le nangpame theklote bang jok le hai sita chupamelo nang puta nelitum rong arat penta ha Prodip akai penta nelitum kachoningri ongdung dolo ningkan ko, ningkan ko aphrang aphrang penta. Lasi la tovar punon, nangkerap nangketuyong si thekthe pulote kevangji kilik laso MAC anghoi puthot nang, apor nangdethu sa rat pen abang nanglitum kethapji kepiji aphan abang kematha pon abang arsik pon chat pon lasonsi chesik lo ma, ma koson lo? Lahelo lasi nelitum rong asor la non jitu methang penta, atum itum medik penta.